Helo a croeso I teganau. Dwi'n cael fan hyn fel Tweety Bird ac dwi'n hoffi hyn achos mae'n ddiddorol I chwarae gyda. So Tweety Bird hyn yn fel, mae'n gallu swingo lan a lawr yn hyn ac mae'n also gael o bant. Mae'n gallu gwneud lots o pethau cool. Ac enw hi yw Losin ac hi'n really pert a neis I chwarae gyda. Dyma Elia, rydw i'n hoffi chwarae gyda hi achos mae fel cute a hi gallu gwneud dawnsio a flex. Beth wyt ti'n hoffi am y teganau yna? Mae'n fel cute. Beth ydy hi'n hoffi gwneud? Hi'n hoffi dawnsio. Beth ydy enw hi? Eli. Dwi'n meddwl hi'n really pert. Beth ydy rhywun ti gallu gwneud ar fel hwnna? So mae'n gallu fel mae'n gallu mynd arno, gael fi roi hi arno. A wedyn hi'n gallu fel swingo lan a lawr. Os ni'n cael hi'n bant, hi'n gallu fynd fan hyn. Wedyn, achos hyn, mae'n gallu fynd lan a lawr, so hi'n gallu fel bwyta hyn, peth hyn. Dwi'n gallu roi hi arno. Hi'n gallu fynd lan a lawr. Hi'n gallu fynd yn hyn hefyd. Mae'n really funny chwarae gyda. Ond wedyn pam hi'n fynd fan hyn, hi'n gallu fel edrych yn selfie yn y mirror as mae'n actually gweithio. A wedyn os hi'n eisiau mynd ar right, hi'n gallu mynd yn hyn a wedyn hi'n gallu mynd fel yna. So, bydd hi'n dangos pethau beth hi'n gallu gwneud. Dwi'n cael rhoi hi arno. So hi'n gael fel mynd arno fan hyn. A wedyn hi'n gael mynd â hi fel man a bydd hi ddim yn cwmpo bant. A wedyn os ni'n eisiau hi cael bant, o'n i'n gwneud yn mynd fel yna hi'n dod bant easily. Ond os hi'n eisiau mynd arno hyn, hi'n gael just fel cael e lawr a wedyn pan dwi'n gwffio hyn, hi'n gael just mynd am dro. Ac dyna. Hi'n really neis I chwarae gyda. A dwi'n meddwl hi'n y best teganau dwi efo wedi cael. Diolch am gwrando. I think I cael him back.